أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا رب نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين ولا مفتونين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آل كل وأصحاب كل منهم أجمعين. وبعد. Manga palanggungan ha agama Islam, kaniyu katan hitukbal ku in salam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Yari na isab kitaniyu nagtipun-tipun karna' ha waktu in hambuuk ipun magbalik, magtawbat tudju pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab apabila in hambuuk ipun amu in magmamaasiyat, magtawbat, magmaluga pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in Allah Ta'ala magdaak ha manga malaikat niya. Daakun niya hipapamahalaya. Daakun niya in malaikat niya manawag-tawag ha katan piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Ta'ala, baytai niyu sila in ipun ku nagbalik na biyahan mawn pa aku. Ha sabab yadtu, salama niyu in tau yan. Ha sabab yadtu, bang ha bahasa English, congratulate niyu. هنئوا عبدي فإنه اصطلح مع الله. Laung sin Allah Ta'ala ha hadith qudsi. Congratulate niyu in ipun ku, sabab in ipun ku yaun dimanag sulut na iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in tagmilik sin katan alam, katan piyapanjari. In hikmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manghukum. Sumagawa' ha bihadtu in kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in ibadat sin ipun niya di' makaganap sin kakawasahan niya. Atawa in maasiyat sin ipun di' makamudarat iban makahilang sin kakawasahan niya. Manawag-tawag in Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin pagkukuyag niya. Mamayta' kātu'niyu laung sin Allahu Ta'ala, لو يعلم المدبرون عني. Ha hadis qudsi. لو يعلم المدبرون عني كيف انتظاري لهم ورفقي بهم وشوقي لترك ذنوبهم لماتوا شوقا إلي. Laung sin Allah Ta'ala bang hadja kaingatan, atawa kiyaingatan sin manga sila timayn ku dayn kāku', tiyaykuran nila aku. Sabab in tau nagmamaasiyat, timaykud dayn ha Allahu Ta'ala. In iyalus niya in saytan. كيف شوقي بهم, bang nila kiyaingatan, bang biya' diin in, كيف انتظاري لهم, bang biya' diin in pagtagad ku kanila. In Allahu Ta'ala timagad. Biya' sin amu in pagtagad sin hambuuk kat, dayn kātu'niyu biya' ha yan bang awn dumatung kalasahan niya. Misan in hangka oras, bistahun niya malugay. Makiki. Di' hikabutang in barang. Bang kiyaingatan sin ipun ku bang biya' diin in kaagi ku timagad kanila. Unu in tiyataran sin Allahu Ta'ala. Bukun hadja laung niya biya' diin in kaagi ku timagad kanila. Amu in manga nagmamaasiyat kaniya. Iban sin ulung ku kanila. Iban sin lasa ku, tumtum ku kanila. Unu in tumtum sin Allahu Ta'ala iban sin tiyagaran niya? تركي لمعصيتهم، بترك معصيتهم. Amu in bang kunu' nila tinggalan in pagmaksiyat kāku'. Amu yan in tumtum sin Allahu Ta'ala. Amu yan in tiyagaran sin Allahu Ta'ala ha ipun niya. Bang kunu' patinggalan sin ipun niya in pagmaksiyat. Bang nila kaingatan laung sin Allahu Ta'ala, in pagtagad ku, in tumtum ku, in lasa ku kanila, لماتوا شوقا إلي. Sabunnal tuud in sila isab bang nila kaingatan sin pangingat bunnal, biya' sin kita' mattan. Sabunnal tuud, mapatay sila isab sin tumtum mawn kāku'. ولتقطعت أوصالهم من محبتي. Sarta' mabugtu' in manga gunggungan nila biyahan sin lasa nila mawn kāku'. Bang nila kiyaingatan. Sa' in kitaniyu ha wala' kiyaingatan, misan pa hibayta', masi kitaniyu tū liga. Amu in laung sin manga ulama, الناس نيام إذا ما انتبهوا، وإذا ما انتبهوا ندموا، وإذا ندموا لا ينفع الندم. In tanda' in pagkuyag-kuyag sin kaibanan. Malayu' pa in Ramadan, awn na magsaddiya. Pagsaddiya nila ha waktu sin Ramadan. Marayaw. Apabila awn da isab kita pagsaddiya, iban makakaus magsaddiya. Sa' awn waktu biya' ha yan pagkuyag-kuyag natu' iban sin pagsampang natu'. Amu in tumunay sin ibadat dayn ha manga rukun sin Islam. Awn waktu di' umanu. Di' ku kaingatan, di' aku mabaya' mamugtu' sin hukuman. Pagka wayruun da isab nas, dalil, diretso dayn ha Qur'an iban hadith. Sumagawa' mamaray hisabbutun ku hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Ha waktu miyatay in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hambuuk dayn ha rukun sin Islam lima, tinggalan nila, wala' nila tiyunay, di' mabaya'. Kawm Banu Hanifa, kawman hi Musaylamatul Kadhdhab, wala' nanunay sin zakat. Dayn ha sabab yadtu, nagsaddiya hi Abu Bakar sin sundalu niya. Amu in nakapaglugat pa sila nagjawab iban hi Umar. Mayta' mu laung niya bunuun in manga tau ini yan la ilaha illallah? Amu in laung hi Abu Bakar, wallahi, bang sila laung niya biyahan tinggalan nila amu in asal tiyubbal nila ha Rasulullah, لو منعوني عقالا. Bang nila di' hirihim in iqal amu in kattang hadja sin unta'. Kattang hadja upama ha waktu buli' pa in Rasulullah hipagdihil nila ha waktu bihaun di' nila hirihil. Bukun pa amu in zakat tuud. Kattang hadja di' nila hirihil, dahun ku sila magbunu' mastang فالسيف في يدي. Tatkala yaun in puddang ha lawm sin lima ku. Bukun pa pasalan sin zakat in mawdu' natu' bihaun, sa' sabbutun ku hadja example. Kalu-kalu ha pagkita' natu' magbalik. Mabaya' aku mamichara ha waktu bihaun ha mawdu' min ahkamis siyam, dayng ha manga hukuman sin kahalan sin pagpuasa. Sa' sabbutun ku ini pagka dayng ha manga hukuman amu in awn waktu iban sampay pa bihaun masi in kitaniyu simusulang kaniya. Misan in tau limabay nagkasabbut. In kaibanan. Hi Abu Bakar, nagsaddiya sin sundalu mamunu' ha manga tau naninggali sin zakat. Sabab di' sila mabaya' in hambuuk dayn ha manga diyaatan sin Allahu Ta'ala hipapatunay in di' hitunay sin Muslim. Di' makajari in Muslim magparachaya ha kaibanan diyaatan sin Allahu Ta'ala, sulangun niya isab in kaibanan. In hisiyu-hisiyu Muslim, di' niya kahagarun dayn ha manga hambuuk sadja dayn ha manga diyaatan sin Allahu Ta'ala, in hukuman niya murtad. Hi Abu Bakar hangkan siya biya' nagsaddiya sundalu, in hukuman niya ha manga tau yaun murtad. Na ha kahalan sin puasa. In kitaniyu katan Muslim. Dayn ha subangan pa sadlupan. Dayn ha uttara' pa satan. In katan sin Muslim magpuasa karna' pangagari ha daak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كتب عليكم الصيام. Piyardu sin Allah Ta'ala kaniyu in pagpuasa. Pardu. Bang bihadtu in kitaniyu namuasa pagga ini yan diyaakan sin agama natu' ha bayta' ha lawm sin Qur'an. Iban ha bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam sarta' ha hinang niya. Umamin kitaniyu katan amin, bunnal biya' hangkan in kitaniyu mamuasa. Sumagawa' in nahinang natu' problema, ha waktu kitaniyu magtagna' sin puasa. Pagka in kitaniyu namuasa, naraak sin Allahu Ta'ala mamuasa, marayaw na, naagad natu' in daakan sin Allahu Ta'ala iban sin Nabi niya. Sumagawa' ha pagtagna' sin puasa, ha waktu natu' agarun in daakan sin Allahu Ta'ala, فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Bang upama kakitaan na niyu in puasa, in bulan sin Ramadan. Atawa kan mawn na makasaksi' dayn kaniyu sin kita' na in bulan Ramadan, subay na mamuasa. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30 يوما. Puasa kamu ha waktu kakitaan niyu in anak bulan sin Ramadan, iban pamuka kamu ha waktu isab kakitaan niyu na in anak bulan sin bulan Shawwal. Ha waktu niyu di' kakitaan, sampurnaan niyu, jukupi niyu in itungan niyu 30 adlaw. Magpajukup kita sin itungan ha waktu di' kakitaan. Na biya' diin in manga sila amu in magpuasa. Itungan nila hadja in iyaagad atawa kan amu in kiyabayta' ha kalendar. Hu, awn dayn katu' niyu biyahan. Ha Salugay niya buhi', bang upama 30 tahun buhi' pa siya, kiyaingatan niya bang kuwan adlaw tumang na in puasa. Sumagawa' di' yadtu manga tuwan manga dayang makajari hinangun natu' basis. Sabab in yadtu makasulang kita sin amu in daak sin Allahu Ta'ala iban sin daak sin Nabi niya. Sabab in daak, wala' lagi' yan bang upama ini tungan niyu, ha kutikaan niyu, ha kitaan niyu. Jukup na in bulan sin Rajab, bulan sin Sha'ban, puasa na kamu. Sa' laung sin Allahu Ta'ala, bang niyu kakitaan na. Laung sin Nabi isab, puasa kamu, bang niyu kakitaan. In maksud sin himumungan, nagpuasa kitaniyu pangalab ha bayta' sin Allahu Ta'ala ha lawm sin kitab niya mulia, iban ha bayta' sin Nabi niya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hati-hati kataniyu sin manga kaulamaan, ubus ha tabtab na, bukun kitab sin Allahu Ta'ala, in iyagad natu', unu in patungan niya. Panulang ha daakan sin Allahu Ta'ala, iban ha daakan sin Nabi niya, iban ha hinang sin Nabi niya. Ha waktu kitaniyu manulang, unu in hukuman niya biyaan dumatung mari kātu'niyu? Kamu na in mutang sin hukuman niya, siyabbut ku kaniyu hi Musailamatul Kazzab, bang unu in hukuman biyutang hi Abu Bakar kaniya. Laung sin Allahu Ta'ala, أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Magkaharap kamu ha kaibanan kitab piyaturun sin Allahu Ta'ala, ubus hipanghimuting niyu isab in kaibanan. Ayaw. Ayaw natu' hinangun. Ha supaya di' magkangi in pamarachaya natu' pa Allahu Ta'ala. Ayaw natu' suksihun. Bang upama ini awn najis, ha panghati natu', bukun in hipanutsi natu' sin najis, ini. Subay in hipanutsi natu' sin najis, subay tubig. Ayaw natu' bunglawan in kahagad natu' pa Allahu Ta'ala, hangkan kitaniyu namuasa sabab naraak sin Allahu Ta'ala ha lawm sin kitab niya, ubus bunglawan natu' sin kitab dayn ha China. Sin kalendar sin China atawa kan itungan natu'. Manga talanggungan ha agama Islam. Malingkat in Muslim magkuyag sumampang sin Ramadan, iban huminang ha diyaakan sin Ramadan. Sa' mangi' aturun, in Muslim, in sakaula-ula mataud in kitab nila bukun hadja Qur'an, iban in iyagaran nila bukun hadja in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawaan na in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sumagawa' in siya nagiyan laung niya, العلماء ورثة الأنبياء. In manga kaulamaan, ganti' sin manga kanabihan. Ha pikilan ku awn dayn kaniyu namuasa sin adlaw Sabtu. Bang upama in kamu namuasa sabab awn diyungug niyu pa hati kaniyu, awn nakita' sin bulan. Dayn ha unu-unu na hula', wayruun sa' niya, di' aku imiyan kaniyu, wala' imamu in hinang niyu. Apabila in iyagad niyu hinang niyu basis pagka awn nakita' kaniya. Sumagawa' bang in hinang niyu basis biyahan, in itungan niyu iban sin kalendar niyu, in kamu nakasulang kamu sin daak hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In kami wala' namuasa sin Sabtu, namuasa adlaw yan Ahad. Minsan in kaawnan sin kami, aku. Iban hi Doktor Abul Khair, awn pa hati kamu, manga lisag duwa na sin dum. Sin awn nakita' sin bulan ha hula' sin Saudi Arabia. Wala' namu' na siya mahalayak ha supaya in manusiya' di' makanat. Pagka wayruun da isab kita' in bulan ha Southeast Asia, bukun hadja ha hula' natu' Pilipinas. Iban kiyapamahalayak na bihan in magsampurna' jukupan in itungan, wala' na kami namuasa. Sa' ha tungud sin baran ku bang ibarat, bang upama sadja in aku biya' tau miyamagad-magad. Nangdurungug-dungug bang kita' na in bulan awn na nakita' kaniya, bang awn na namuasa magad na. Jumlahun ku na sa yadtu in baran ku, ha jumlahan yadtu bang na awn na nakarurung nakita' sin bulan mamuasa na aku. Sa' wala' ku hadja hinang sabab mayta'. Ha supaya di' imiyan in tau masilan. Piyamahalayak niyu na tuwan in puasa, subay adlaw Ahad. Nakarungug man kamu awn na biya' ha bayta' sin in kita', miyuna na kamu. Hangkan sa in kami alarun namu' na hadja in itungan namu', muna na kami, ha supaya kami di' hipagtabi, sabab hipagdin niyu ra kami. Dayn ha sabab yan, misan awn na tahati, hangkan sin kaguruhan, hangkan sin kamagulangan bang ha pag-agama, wala' kami namuasa, tiyagaran namu' na in adlaw ini. Sa' biya' sin agi ku, bang hadja in aku miyamagad-magad sarta' awn na diyungug ku, wayruun sa niya in mamuasa aku, bang in iyagaran ku, manga tau nakakita' sin bulan biya' atawa ha bayta' kita' na in bulan ha bulan yaun. Sabab way kitaniyu magtalu amu in manga sila namuasa kahapun iban sin namuasa adlaw yan. Bang in namuasa kahapun sabab diyungug nila in pahati, awn na namuasa sabab sin kita' in bulan. Imamu in hinang nila, wayruun sa niya. In kitaniyu isab wala' namuasa kahapun, tiyagaran natu' in adlaw ini nagpajukup sin itungan. Sa' isab in puasa natu', wayruun sa niya. Amu in puasa laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لو تعلم أمتي ما في رمضان من الخير لتمنت أن تكون السنة كلها رمضان. Bang hadja kiyaingatan sin ummat ku, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bang nila sadja kiyaingatan bang unu in diyara sin Ramadan, unu in awn ha bulan Ramadan, sabunnal tuud mag-angan-angan bang hadja in kapihabaan sin tahun yaun Ramadan. Wayruun na in bukun Ramadan. In Ramadan amu in nag-ittifaq, naghambuk in katan sin ulama. Wayruun sumulang. In hisiyu-hisiyu namuka' ha lawm sin bulan Ramadan, tiyuud niya namuka' ha adlaw yaun atawa tiyuud niya wala' namuasa ha adlaw yaun, hangka adlaw hadja. Nag-ittifaq in katan sin ulama. In tau yaun, in dusa nahinang niya labi pa dayn sin dusa sin tau nakazina iban nag-iinum alak. In tau nakahinang wala' namuasa atawa kan tiyuud niya namuasa, namuka', wajib kaniya in subay puasahan niya in hangka adlaw yaun bayaran. Iban wajib kaniya in kifaratan niya 2 bulan magsunu'-sunu' bang niya tiyuud. Amu in apabila nakapuasa siya kayman pagsiyam adlaw, paghikakanuman biyukaan niya ha wayruun sabab, balikan niya magbalik in puasa dayn ha panagnaan, di' mabilang in labi kayman adlaw bakas na piyuasahan niya. Manga kataw-taymanghuran, unu in puasa? Panu piyardu sin Allahu Ta'ala in puasa? Iban biya' diin in pagpuasa sin Nabi niya Muhammad sallallahu alayhi wasallam? In puasa bang kanu bakas piyardu in bulan puasa, piyardu sin Allahu Ta'ala in puasa ha hikaruwa tahun sin paghijra. Paglain sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn ha Makkah tudju pa Madinah, ha hikaruwa tahun niya ha Madinah. Biya' diin in puasa ha panagnaan piyardu sin Allahu Ta'ala? Tagna' piyardu sin Allahu Ta'ala in pagpuasa, Amu in pagtangka, in pagpuasa, in maana niya tumangka dayn ha kakaun iban sin mainum. Tumangka dayn ha amu in sumuuk pa asawa niya. Tumangka dayn ha uhaw iban sin hapdi'. Sa' ha waktu in puasa piyardu, pagtangka dayn ha kakaun iban inum, iban humuuk ha asawa niya, dayn ha sambahayang Isa sampay pa sambahayang Magrib. Karna' piyardu in puasa, amu yan in hukuman niya, pagtangka dayn ha sambahayang Isa sampay pa adhan pagbang sin Magrib. Ay hati niya, in dum yaun, entero sin dum puasa, entero sin adlaw puasa, amura in buka in ut sin sambahayang Magrib iban Isa. Magaan na in piyardu sin puasa ha ummat Muhammad. Pero ha manga ummat Muhammad nakapagpuasa bihaun in puasa nila. Na biya' diin in kapinda sin puasa dayn ha waktu sin sambahayang Isa sampay pa adhan sin Magrib, biya' diin in kapinda niya dayn ha amu in guwa' pajar sin sambahayang Subu sampay pa sadluk suga. Awn dayn ha manga sahabat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu sin bulan puasa, puas sambahayang Isa, wala' nakasandal, nahulug pa asawa niya. Nakahinang sin hinang, halal kaniya ha waktu biya' bukun puasa. Sa' ha waktu puasa, haram hinangun niya. Ha waktu niya nahinang, miyadtu pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam namayta', laung niya, "يا رسول الله، وقعت على زوجتي." Nahulug aku, nakahinang, nakajima' aku ha asawa ku puas sin sambahayang Isa. Ha waktu na tumagna' na in pagtangka, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, "انتظر حتى يأتي الله بحكمه." Taratna kaw, sabab way ta hukuman hikabayta' sin Rasulullah, bang unu in hukuman kaniya, sa' tarat kaw, sahingga hiparatung sin Allahu Ta'ala in hukuman niya kaymu. Hambuuk tau, nahulug pa asawa niya. Hikaruwa sabab, awn isab tau hambuuk, manaw sin adlaw yaun maglawag sin kabuhianan niya pa ahli niya. Amu in sukurun niya in kakihabaan sin gahun. Ha adlaw yaun paglawagan sin riziki halal. Sampay pag-uwi' niya pa bay niya, laung niya ha asawa niya, waktu magrib na, waktu na sin pagbuka, ha lawm sin bulan Ramadan da isab, laung niya ha asawa niya, awn ka makaun duun? Laung sin asawa niya, wayruun laung niya makaun, sumagawa' tagad kaw hangkaray, manglawag aku ha pangdaig natu' kalu awn kabaatan ku kaunun mu. La ilaha illallah. In makaun wayruun. Manaw hang maningku sin hangka adlaw wayruun. Adapun in kitaniyu bihaun, bukun hadja makaun in ha lawm bay natu'. Yaun in refrigerator, hipu' sin makaun. Yaun in air condition. Yaun in sofa. In lilingkuran bang kaw lumingkud hilublub in buli' mu. Yaun in kulangan, masarap kulangan. Sumagawa' in kanila in problema nila, misan in kaunun bukaan ha bulan puasa wayruun. Sumagawa' misan bihadtu in kahalan nila. Wala' sila nagproblema. Wala' sila simangka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab awn pangalta' sahal kahalga'-halga', awn astana'. Amu in astana' yaun piyaghuhulaan nila. Di' nila hikasusa misan wayruun air condition nila, walaupun in wayruun biyahan makaun nila, wala' nahinang sabab sin hikasabab kupur nila pa Allahu Ta'ala. Unu in astana' piyaghuhulaan nila? Unu in kingdom kiyaruruunan nila? Amu in awn kanila wayruun kātu'niyu. Amu in laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Pagrida kaw ha amu in kiyabahagi' sin Allahu Ta'ala kaymu, ikaw in sadaya-daya manusiya'. Dayahan in pangatayan nila. Amu in manga sila nakauna, iban sin kitaniyu ha waktu bihaun. Yaun in refrigerator hipu', iban aircon natu' ha bay, iban lilingkuran natu' malanu', iban sin kulangan natu' malunu'. Yaun in ginisan warna' sin makaun. Sa' yaun duun kātu'niyu in ginisan sakit. In hypertensive ne, hypertensive na mataas in dugu'. In taga sakit diabetes, in awn ulcer niya, in nagkatambul na in ugat nila. Malaingkan yaun na in ginisan pagkaun masawa. Yaun na in katan. Adapun sila nakauna, mayta' hinda Abu Bakar wayruun na sakit biya' ha taas, magtaas in dugu'. Wayruun sakit nila biya' ha hinda Umar. Wayruun sakit nila biya' ha diabetes. Hinda Uthman, wayruun sakit nila biya' ha ulcer. Hinda Ali, wayruun kiyugdan sin sakit amu in sadilikaw-dilikaw sakit ha waktu bihaun. Amu in subay dahun pa Makati Medical Center biya' ha niya puluy in manga mag-uubat. Sabab in sila bihan, ha bihadtu in kahalan nila, dayahan sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha bihadtu in kahalan nila, in bukaan nila, bukun mataud in lana niya. Bukun mataud in tambuk niya. Sa' in bukaan nila hipu' sin amu in pagpakusug sin manusiya', gatas iban sin hulma'. Amu in gatas iban sin hulma' gumanti' sin amu in sukal nalawa' ha lawm sin baran natu', ha lawm sin hangka adlaw wala' kitaniyu makaun. Na in hambuuk miyadtu pa Rasulullah, namayta', "Ya Rasulullah, nahulug aku pa asawa ku." In hambuuk isab, ha waktu wayruun nakaun niya, uwi' dayn ha paghinangan ha lawm sin lahul-lahulan, adapun in waktu halal kaniya kumaun ha ut sin magrib iban sin isa, ha sabab sin laul niya nakatug. Pagbati' niya puas sambahayang isa na. Di' na siya makajari kumaun, subay niya na langkusun in hambuuk adlaw pa hambuuk adlaw. Unu in hinangun niya? Yadtu da isab piya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam namayta', "Ya Rasulullah, nakatug aku, wala' aku nakabuka'." Laung sin Rasulullah kaniya, "Tarat kaw sahingga awn hukuman dayn ha Allahu Ta'ala." In hambuuk buhat niya tumagad, sabab unu? Sabab nakazina ha asawa niya, nakajima'. Bukun nakazina, nakajima' ha asawa niya. In hambuuk, wala' nakabuka'. Dayn ha sabab yadtu nanaug in parman dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب الله عليكم وعفا عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها. Manga palanggungan ha agama Islam, ha sabab sin duwa tau yaun, amu in tau nakajima' iban tau way nakaun niya, dimatung in pagtagaan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' misan awn na kagaanan dayn ha Allah Ta'ala, masi-masi in dayn kātu'niyu awn kiyabubugbatan di' makatunay sin puasa. In sila bang dumatung in bukaan, wayruun bukaan nila. Adapun in kitaniyu, ginisan in pagkaun. In muna-muna bukaan biyahan, in sida ha tuu niya iban sin bakid ha lawa niya biyahan santikan. Amu yadtu in muna sumud pa lawm sin ginhawa-baran niya, ubus ampa kitaniyu maglawag sakit. Bang dayn ha unu dimatung. Laung sin Allahu Ta'ala, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Hihalal na sin Allahu Ta'ala, laung sin Allahu Ta'ala, الرفث إلى نسائكم. In Allahu Ta'ala, amu in Mahasuchi, manghindu' kātu'niyu addat. Misan in Allahu Ta'ala imiyan الرفث. Wala' imiyan أحل لكم الجماع. الرفث. Bang maanahan natu' in الرفث, halal na kaniyu in manayam pa asawa niyu. Pagka biya' pangkal dungugun in magjima', halal na kaniyu. Amu in awn waktu in kitaniyu di' mahingat addat. Amu in ha waktu bihaun wayruun na nakapin dayn ha bula', dayn ha Islam, malaingkan in ngan niya. Wayruun na nakapin dayn ha Qur'an, malaingkan in sulat niya. Amu in bang kaw magbak iban sin taymanghud mu Muslim, kiyarihilan kaw ni'mat dayn ha Allahu Ta'ala, jangkihun kaw. Bang kaw isab tumaykud dayn ha taymanghud mu Muslim, limutun kaw. Mag-alup kamu biyahan, jangkihun kaw, tumaykud kaw biyahan, limutun kaw. Sa' in Allahu Ta'ala in nanghindu' kātu'niyu, misan in Allahu Ta'ala wala' nag-usal sin kalima. Amu in pangkal ha taynga dungugun, sa' laung niya, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Halal na kaniyu ha dum sin puasa bukun adlaw in lumangug kamu ha asawa niyu, ha manga kababaihan niyu. Laung sin Allahu Ta'ala, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Kitaa niyu da isab dayn di ha ini. Muna-muna laung sin Allahu Ta'ala, أحل لكم ليلة الصيام. Ini in hukuman ha tau nakajima' ha asawa niya sin dum. Amu in haram dumaig ha asawa niya. Sabab in waktu halal dayn ha sambahayang magrib, dayn ha bang sin magrib pa bang sin isa. Sa' duun ha ini laung sin Allahu Ta'ala napinda na, halal na kaniyu in lumangug kamu pa manga kababaihan niyu sin dum sin puasa. Hukuman dayn ha Allahu Ta'ala. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. In manga asawa niyu, tangumun niyu, badjuun niyu. Bukun laung sin Allahu Ta'ala in asawa niyu biyahan, banyaga niyu, pag-aasaran sin napsu niyu. Sumagawa', هن لباس لكم. In sila biyahan, badju' niyu. Amu in badju', maghabat kitaniyu ha badju' karna' panampan dayn ha pasu'. protection natu' dayn di isab ha haggut. Karna' protection natu' dayn ha unu-unu na biya' nangungutkut. Protection natu' dayn ha unu-unu na makamumula direct pa baran natu'. In kababaihan tamungun, tamungun sin usug. Iban in kamu kausugan isab badju', kamu biya' badjuun sin kababaihan. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Wala' ba isab in Allahu Ta'ala nag-direct, iyusalan niya sin, in babai biya' iyusalan niya sin kinaya. Laung sin bahasa Arab. Indirect biya' ini sila badju' in kitaniyu badju', badjuun nila. Laung sin Allahu Ta'ala, علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. Kaingatan sin Allahu Ta'ala, manga kataw-taymanghuran, in kitaniyu, asal awn waktu makahinang dusa pa Allahu Ta'ala. Mahayanat natu' in ginhawa-baran natu'. Makadusa kitaniyu pa Allahu Ta'ala, bukun aib in manusiya' makahinang dusa, sabab in manusiya' bardusa, makadusa, sumagawa' in aib ha manusiya' bang di' maingat biya' mamista sin dusa niya, amu in salama-lama malumus ha lawm sin dusa. In aib ha manusiya' bang di' maingat manuntum pa Allahu Ta'ala, magtawbat pa Allahu Ta'ala, dayn ha manga nahinang niya dusa. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. Kaingatan sin Allahu Ta'ala in kamu yan, awn waktu biya' makahinang kamu dusa, mahayanat niyu in ginhawa-baran niyu. Sa' laung sin Allahu Ta'ala, فتاب الله عليكم وعفا عنكم. Hangkan iyukab sin Allahu Ta'ala in lawang sin tawbat. Sa' in Allahu Ta'ala, iyampun niya kamu, ampunun niya kamu. Amu in manga kamu magtawbat pa Allah Ta'ala. وعفا عنكم. Biyulan niya kamaapan in dayn ha manga nadusa niyu. Laung sin Allahu Ta'ala, فالآن باشروهن. Na bihaun pagka halal na kaniyu. Amu in lumangug ha amu in kababaihan niyu, ha manga asawa niyu. Laung sin Allahu Ta'ala, na bihaun, ha waktu amu in sadlup suga na, باشروهن. Biha ini wala' da isab in Allahu nag-iyan, in Allahu Ta'ala nag-iyan, جامعوهن. Amu in manga kamu makahati ha bahasa Arab. Sa' laung sin Allahu Ta'ala, فالآن باشروهن. In mubashara biya' bukun hadja tartantu jima'. Sa' in maana niya jima'. Sa' wala' iyusal sin Allahu Ta'ala in kalima jima'. Na bihaun hinangan niyu na biya' in tudju pa asawa niyu in kabayaan niyu. فالآن باشروهن. Sarta' bang kamu dumaig na huminang na pa asawa niyu. Laung sin Allahu Ta'ala, وابتغوا ما كتب الله لكم. Ha waktu yan pangayu'a kamu pa Allahu Ta'ala, anak salih, anak marayaw. Dayn ha manga amu in hirijiki sin Allahu Ta'ala kaniyu sabab sin amu in pagsuuk niyu ha manga asawa niyu. وكلوا واشربوا. Na duun ha ini ha waktu ini in Allahu Ta'ala, وكلوا واشربوا. Hukuman isab ha amu in tau nakatug. Wala' nakapamuka' sin amu in waktu bubuka'. Ha sabab sin laul niya. Dayn ha paghinangan, ha paglawagan sin riziki. Ha waktu isab in asawa niya naglawag makaun kaniya. Dayn ha manga pangdaig bay. Nakatug, nangasubu hukuman pa Rasulullah, duun ha ini laung sin Allahu Ta'ala, وكلوا واشربوا. Kaun na kamu sin dum yaun. Inum kamu. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Kaun kamu, inum kamu sahingga gumuwa' na in gulis puti' ha waktu fajar. يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Amu in masilang niyu dayn ha gulis itum dayn ha amu in fajar. Dayn ha subu yaun, ha waktu subu. Bang usug na gumuwa' in suga. Muti' na biya' amu in subangan. Gumuwa' na in gudlis puti'. Tumampal dayn ha gudlis itum. Hati niya duun ha ini pinda na sin Allahu Ta'ala in hukuman sin pagpuasa. Dayn ha amu in sambahayang Isa tumagna' in pagtangka, harap pa adhan sin Magrib, sa' pinda na sin Allahu Ta'ala, dayn ha sadlum suga, harap pa guwa' pajar sin dunya. Laung sin Allahu Ta'ala, ثم أتموا الصيام إلى الليل. Ubus, ampa niyu na sampurna in puasa. Pagka tumagna' in pagtangka dayn ha gumuwa' in gulis puti', laung sin Allahu Ta'ala, أتموا الصيام إلى الليل. Sampurnaa niyu in puasa, in pagtangka niyu sampay dumatung in dum, kunu' dumatung in dum ha waktu sumansuk in suga. Laung sin Allahu Ta'ala, ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Sa' ayaw kamu isab dumaig huminang pa asawa niyu ha waktu kamu nag-i'tikaf ha lawm sin masjid. Bang kamu nag-i'tikaf, in pag-i'tikaf, in tampat sin pag-i'tikaf, hawnu, ha bāy atawa masjid? Ha masjid. Ha waktu kamu nag-i'tikaf, laung sin Allahu Ta'ala, ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Ayaw na kamu dumaig ha asawa niyu ha waktu kamu nag-i'tikaf. وتلك حدود الله فلا تقربوها. Yan in had, in hindu' sin Allahu Ta'ala, hukuman biyayta' sin Allahu Ta'ala, hipapahinang iban papaaniban kaniyu, فلا تقربوها. Bang piyaaniban sin Allahu Ta'ala, ayaw niyu suuki. Manga palanggungan ha agama Islam, napinda in hukuman sin pagpuasa dayn ha amu in sambahayang Isa tudju pa amu in adhan sin Magrib. Pagtalaan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha parsababan sin duwa tau hambuuk wala' nakasandal sin napsu niya, in hambuuk isab sabab sin wayruun makaun niya. In sila wayruun makaun nila. Bunnal, misan hi Ali ibnu Abi Talib, karramallahu wajhah, hikaupat khulafa, pagdungug sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bana sin anak niya hi Fatima. Hambuuk waktu hi Ali wayruun makaun niya. Unu in hinang hi Ali, bukun mananda'. Biya' sin paghinangun natu'. Bukun manglangpas, bukun manakaw, bukun manggutang. Hi Ali karramallahu wajhahu awn hambuuk adlaw wayruun makaun niya iban sin ahli niya. Unu in hinang niya? Kimawa' dayn ha manga badju' niya, diyarang niya. Badju' hi Ali in diyarang niya hipami makaun. Kiyawa' hi Ali in badju' niya, diyarangan niya 6 dirham. Nabi mayan in badju' niya, minuwi' hi Ali nagdara 6 dirham ha daan, piyagbak niya in hambuuk tau barhajat. Nakalandu' in hajat niya. Unu in hinang hi Ali? Piyagsadakka niya in 6 dirham bihan sin badju' niya. Malaingkan in siya barhajat. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Laung sin Allahu Ta'ala, piyalabi pa nila in taymanghud nila dayn ha ginhawa-baran nila, misan in kaawnan nila barhajat. Pagtaymanghud ha agama Islam. Iman bunnal gimuwa' dayn ha lawm sin pangatayan. Amu in pangatayan gaunggang biya' sin nasabbut natu' ha tahun limabay. Wayruun makahipu' kaniya, di' mahipu' sin alta'. Sa' in makahipu' kaniya iman, amu in di' makajari haldapun sin tau. Di' makajari tatawun dayn kaymu. Di' makajari bihun dayn kaymu. Di' kahalgaan sin alta'. Di' na isab hikapanggihil. Sumagawa' hi Ali, sampurna' in pamarachaya pa Allahu Ta'ala, muwi' pa bāy, wayruun na mara niya. Sa' ha dān pa hi Ali, piyagbak siya sin hambuuk tau nagdudulud unta'. Laung sin tagdapu' unta' kaniya, Ali, laung niya, biyahan, bihan na in unta' ku ini. Laung hi Ali, wayruun hikabayad ku kaniya. Laung sin tagdapu ta, Ali, laung niya, bihan na utang. Bayari bang kaw makabaak biyahan, awn na hipamayad mu, bayari na. Sa' diin-diin na in waktu kabaakan mu. Bini hi Ali 100 dirham diyagang kaniya sa' utang pa isab. Sa' masi hi Ali wala' pa miyabut pa bay niya, awn isab hambuuk tau piyagbaak niya, laung bihan sin tau kaniya, hipagdagang mu kailu ta yan, Ali? Laung hi Ali, huun, pila bihun mu? Laung niya, bihun ku 106 dirham. Bini hi Ali utang 100, bihun kaniya 106. Nagdagang sin badju' niya, turula niyu in himumungan natu'. Nagdagang sin badju' niya 6 pilak, piyagsadakka in 6 pilak. Nakautang 100, unta', 100 pilak unta', bini isab kaniya 106. Biyayaran hi Ali in utang 100, nakauntung 6. In 6 ganti' sin 6 pilak. Laung sin Allahu Ta'ala, والحسنة بعشر أمثالها. La ilaha illallah. Di' kitaniyu maingat magbista. Sabab bang kitaniyu maingat magbista, bang kaw dumihil adlaw yan, kung kiyaingatan mu in dihil mu, lipatun sin Allahu Ta'ala maka-100 sampay pa 700 lipat. Hi Ali nagsadakka sin 6 dirham. Giyantian sin Allahu Ta'ala in sadakka niya 6 dirham. In tiyap-tiyap dirham lipat sin Allahu Ta'ala maka-10. In 6 dirham 6 in ganti' niya. Mayta'? Ha waktu hi Ali nakauwi' na pa bay niya, kissa niya ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in nag-happen kaniya. Unu laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaniya, يا علي، أتدري من البائع ومن المشتري؟ Ali, kiyaingatan mu bang hisiyu in nagdagang iban hisiyu in nami sin unta'? Laung hi Ali, الله ورسوله أعلم. Laung sin Rasulullah, Ali, in nagdagang sin unta' hi Jibril. In nagpautang kaymu sin unta'. In nami sin unta' hi Mikail. Diyaak sin Allahu Ta'ala sabab sin 6 dirham, Ali. Ganti' sin 6 dirham. Amu in kauran sin kitaniyu. Maug bang tudju pa baran niya. Sa' bang mahinang najis, di' siya maug. Bang deposit niya pa Allahu Ta'ala, kauran niya. Bang hipagbi' sin kabuhi' niya, minsan pila bayaran niya. Sa' bang deposit niya pa Allahu Ta'ala, kauran niya. Bang masakit na ampa mag-ubat, bayaran misan in pila. Amu sa atin pag-iyanun الناس نيام. In manusiya' tūg. Makabati' hadja bang mapatay na. Na bang makabati' ampa makasayu magsusun. Bang magsusun, di' na mamumpaat in pagsusun. Masi-masi in kitaniyu, in hinang natu' suntuan material, madda. Mabaya' kita iban sin di' mabaya'. Whether hibin natu' atawa kan mamin kātu'niyu. الحسنة بعشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف. Lipatun sin Allahu Ta'ala, pila lipat? Maka-700 lipat. Kitaa niyu in sila. Bukun hipu' in bay nila sin amu in kakaun masarap iban sin malanab. Wala' sila biya' han limingkud ha lawm sin air condition. Hangkan na sila laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, صحابتي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. In sahabat ku laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biya' bituun. Amu in hisiyu-hisiyu dayn kanila hinangun mu biyahan, agaran mu hinangun mu suttuan, kahidayatan kaw. Amu in puasa, pagtangka', bukun pagpasarap sin kakaun, paglawag sin ginisan warna' sin kakaun. Way sa niya da isab bang awn. Sa' ay kitaniyu biyahan mangutang magsawsanda' pasalan sin pagpuasa. Sabab in puasa ibadat, awn na tuud biyahan hugasan in ibadat sin najis. Sabab bang kaw nananda' na najis na. Ay na tuud sutsihun biyahan, amu in najis, sin najis. Atawa in malanu' biyahan, hugasan natu' sin malinni'. Bang bihaun pagpuasa piyardu sin Allahu Ta'ala, ha hikaruwa tahun sin paghijra. Bang bihaun pagpuasa ha panagnaan piyardu, dayn ha sambahayang Isa sampay pa sambahayang sa amu in adhan sin Magrib. Pinda sin Allahu Ta'ala in pagpuasa, dayn ha guwa' pajar sampay pa sadja suba. Biya' diin isab in pagpuasa sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bang upama bihaun in pagpuasa, ha waktu yaun piyardu, bihaun in kapardu tagna', napinda sampay pa amu in tumagna'. Ha guwa' pajar pa sadja suba. Biya' diin in pagpuasa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bang kitaniyu maglawag suntuan in Nabi sallallahu alayhi wasallam in suntuan natu'. In pagpuasa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, biyayta' sin asawa niya, hi Aisha radiyallahu anha, laung niya, in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bang ha bulan puasa, ha waktu buka, awn waktu in bukaan niya tamar, hulma, pila bigi sin hulma, atawa awn waktu hambuuk bigi sin hulma in bukaan niya. Iban gatas. Awn waktu, tubig laung niya. Sabab awn waktu wayruun hulma, gatas. Awn waktu awn hulma, gatas iban hulma. Awn waktu wayruun gatas, hulma iban sin tubig. Sampay laung sin Aisha radiyallahu anha, كنا نمكث الهلال ثم الهلال ثم الهلال ثلاثة أهلة لا توقد في بيت رسول الله نار. Laung sin Aisha radiyallahu anha, awn waktu laung niya lumabay in hilal. In hambuuk bulan sampay maningku'. In bulan tumangga' dayn ha anak bulan sampay tumibuuk, sampay sumiwi'. Dayn ha hambuuk bulan, pa hambuuk bulan, pa hambuuk bulan, tū bulan lumabay, hati niya tū hilal duwa bulan. Way laung niya kayu lagahan ha bāy sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hati niya wayruun lutuun, wayruun tugnaun. Amu yan in nakura' sin Muslim. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wayruun lutuun ha lawm sin duwa bulan, na unu in kaunun? Amuna in agi sin Aisha ha bulan puasa, awn waktu in kaunun namu' pila bigi hulma iban gatas, iban pila bigi hulma iban sin tubig. Amu in gatas, in hulma ha waktu adlaw maubus in, amu in manga sila taga panghati ha medicine, kiyaingatan nila manaay in baran ta dayn ha amu in sukal. Ha sabab sin hulma yadtu biyahan pabaya' kagantian magmalik dayn ha amu in malawa'. Dayn ha manga sukal ha lawm sin baran natu'. In gatas damikkiyan yaun na natipun duun in gatas. sin vitamin iban makakusug ha manusiya' ha lawm sin gatas. In Rasulullah, awn waktu wayruun gatas, malaingkan tubig da in inumun niya. Sallam, أجوع يوما فأذكره وأشبع يوما فأشكره. Hapdiun amu in bang aku Nabi ipun, hapdiun aku hangka adlaw katumtuman ku in Tuhan ku sabab sin hiyapdi aku. Iban bang aku kansuban hangka adlaw yaun magsukul aku kaniya. Amu in laung sin syair, النفس تبكي. النفس تجزع أن تكون فقيرا والفقر خير من غنى يطغيها. وغنى النفوس هو الكفاف. فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها. Laung sin syair, syair Muslim, in nafs, in ginhawa-baran sin manusiya', تجزع أن تكون فقيرا. Mahukaw, manipais, di' mabaya' mahinang miskin. Tumara dayng ha kamiskin. Sa' laung niya, والفقر خير من غنى يطغيها. Sa' in kamiskin labi marayaw dayng ha daya bang in daya hikatakabbur sin manusiya'. Hikalupa sin manusiya' dayng ha tag-ipun niya, dayng ha amu in tag-ipun kaniya. Laung sin syair, وغنى النفوس هو الكفاف. In daya sin ginhawa-baran, amuna in kafaf, in tahara. Kasutsihan, sutsi in ginhawa-baran mu. In mu'min subay magdara sin tū sipat. Subay in sipat ini dawhatun natu'. In mu'min subay kaw mahinang qudwa. Suntuan. Bang kaw guru, suntuan kaw sin katan Muslim. Bang kaw bukun guru Muslim hadja, suntuan kaw sin bukun Muslim. In suntuan samin. Al-qudwa, subay kaw suntuan. Hikaruwa sipat, khashyatullah. Suntuan kaw ha pagmabuga' pa Allahu Ta'ala. Amu in pagmabuga' bukun ha tampal hadja. Amu in laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من أصلح سريرته أصلح الله علانيته. Bang paliharaun sin manusiya', sin mu'min, in timatapuk dayng ha manga kakahinang niya, hati niya in maasiyat niya biyahan. Bukun hadja biyahan, tumaykud dayng ha maasiyat, mahuy, pagga tampal sa' bang timatapuk na biyahan, huminang na, sa' misan ha lawm sin timatapuk, wayruun nakita' kaniya, piyalihara niya in maasiyat, hati niya di' huminang kaniya. Paliharaun sin Allahu Ta'ala in katan timatampal dayng kaniya. Paliharaun siya sin Allahu Ta'ala. Khashyatullah, pagmabuga', hikaruwa sipat sin mu'min. Hikatū, at-taharatul mutlaqah. Sutsi. Kasutsihan. Sutsi in zahir, sutsi in batin dayng ha lawm niya. Kasutsihan. Amu yaun in laung sin syair, kasutsihan. Al-kafaf. Al-afaf wal-kafaf. Amu in di' kaw magnapsu, sutsi in ginhawa-baran mu. Sabab mayta' laung niya, فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها. Sabab bang wayruun karidaan mu, di' kaw sutsi, di' kaw magrida ha unu-unu na in kiyabahagi' kaymu. In katan sin ha lawm sin lupa' ini, ha lawm sin bumi ini, di' mamarahi kaniya. Hirihil na kaymu in katan, di' pa mamarahi, kulang pa. Amu yadtu. Bihadtu in kahalan. In Nabi sallallahu alayhi wasallam ha pagpuasa niya, wayruun kakaun masarap ginisan niya, warna' yaun duun. Sumagawa' bukaan niya biya' tamar iban gatas. Amu in lumabay 2 bulan awn waktu wayruun malutu' ha bāy nila. Amu in awn waktu In kitaniyu mahinang natu' problema bang wayruun na ha lawm sin bāy natu'. Bang kitaniyu magproblema na, tumaas na in dugu' natu', amahan na kitaniyu. Laung pa sin sha'ir, in sha'ir Muslim da isab, nasihat ha manga sila biya' yan, kataw-taymanghuran Muslim. يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. Amu in ikaw nagdara kabutulan, musiba, ha lawm sin problema. Ingata laung niya biya' ha yan in problema, bukun yan kakkal. Paratungun pa sin Allahu Ta'ala in kahayangan. Pagkukuyag kaw, sabab in magpahayang dayn ha problema mu biya' ha yan in Allahu Ta'ala. النفس تجزع. النفس يقطع أحيانا بصاحبها، اليأس يقطع أحيانا بصاحبها. Amu in awn waktu, ya'as in sumud kamu. In ya'as ini amuna in sumangka na kita pa Allahu Ta'ala. Malawa' na in pangandu' natu' dayn ha Allahu Ta'ala. Laung niya, اليأس يقطع أحيانا بصاحبه. Amu in malawa' in pangandu' natu' pa Allahu Ta'ala, awn waktu in mamugtuy katu', awn waktu in pagsumpatan natu' iban sin Allahu Ta'ala. لا تيأسن فإن الكافي الله. Ay kaw, malawa' in pangandu' mu pa Allahu Ta'ala, sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala in siyasandigan mu. الله يحدث بعد العسر ميسرة. In Allahu Ta'ala magpaawn pa sin kasigpit kahayangan, paawnun niya. إن مع العسر يسرا. Laung sin Allahu Ta'ala. Puas sin amu in kasigpitan kahayangan. لا تجزعن فإن الصانع الله. Ay kaw masusa, ay kaw mag-ama, in Allahu Ta'ala in magpapanjari. Magpaawn. إذا بليت فثق بالله وارض به. Bang kaw karatungan bala', pangandul kaw pa Allahu Ta'ala, ثق بالله. Pangandul kaw pa Allahu Ta'ala, iban pangandul mu kaniya, kaharap kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فثق بالله وارض به، إن الذي يكشف البلوى هو الله. Sabab in mag-iyug sin kasigpitan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. والله ما لك غير الله، ما لك غير الله. Wallahi laung niya, wayruun gaus mu, wayruun tabang mu, malaingkan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. فحسبك الله. فحسبك الله. Subay, in katan bistahun mu, in pangandulan mu, in sandigan mu, in kahagaran mu, in Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكل لك الله. Hinanga in katan tudju pa Allahu Ta'ala. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang mabaya' magdaya, makajari siya magdaya. Sumagawa', mamarahina in siya suntuan sin mu'min, pamagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk waktu dimatung hi Umar ibn al-Khattab, natutug in Nabi sallallahu alayhi wasallam bukun ha lawm aircon. Bukun in kiyulangan niya biya' ha kutsun. Bang gitan hilubung in siki natu'. Sa' in kiyulangan niya baluy. In baluy isab larak na. Sabab sin kakulang niya ha baluy, malugay na in kulang niya ha baluy. Naglimpa'. Naglimpa' in baluy yaun ha taykud niya. Dimatung hi Umar ibn al-Khattab. Pagdatung hi Umar, kiyaabutan niya in Rasulullah kimulang ha baluy, naglimpa' in taykud niya. Hiyuhulasan sabab wayruun aircon niya. Timangis hi Umar. Timangis hi Umar. Bukun hadja timu' in luha' niya. Sa' timangis, nagdangul hi Umar sin tangis niya. Nakabati in Rasulullah, Kita' niya hi Umar simangit. Laung sin Rasulullah, naajaib kan Umar, mayta' kaw ya Umar? Mayta' kaw yan simangit, Umar? Unu in kiyatangisan mu? Laung niya, "Ya Rasulullah, ملوك الفرس والروم تنام على الحرير، وأنت سيد الخلق تنام على حصير كالدليل." In sultan sin Furs, sin Persia, iban sin sultan sin Rum, matug sila laung niya ha katana' sutla. Sa' in ikaw in tiyugan mu, baluy dayn ha dahun hulma', sarta' in baluy mu larak na. Ikaw in sayyid, mawla, sin katan piyapanjari. Ikaw in nag-offer kaymu in bud, bang mabaya' mapinda mu lawan. Sa' di' kaw mabaya'. Unu in sambung sin Rasulullah? أفي شك أنت من قضاء الله يا عمر؟ Mayta' laung niya Umar, awn syak mu ha qada, ha gantaan sin Allahu Ta'ala, awn syak mu ya Umar? Laung niya, لا يا رسول الله. Wayruun, wala' aku nagsyak. Sa' ikaw in kiyakuanan ku, O Rasulullah. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, يا عمر، أما يكفيك أن تكون لهم الدنيا الفانية وتكون لنا الآخرة الباقية؟ Mayta' laung niya Umar, di' mangarahi kaymu in dihil na sin Allahu Ta'ala kanila in dunya, kanila na in dunya amu in bukun kakkal. Sa' janji' sin Allahu Ta'ala kātu'niyu in akhirat kakkal. Tumawag pa kaw, kātu' na in akhirat hula' kakkal, kanila in dunya in bukun kakkal. أفي شك أنت من قضاء الله؟ Awn kaw syak mu ha qada, gantaan dayn ha Allah Ta'ala? In Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu yan in pagpuasa niya, bang biya' diin in pagpuasa niya, in bubukaan niya hulma' iban gatas, awn waktu hulma' iban tubig, awn waktu tubig hadja. In Nabi sallallahu alayhi wasallam in kahantang sin puasa niya, bang dumatung na in waktu sin pagbuka, mamuka. Bang yaun na in kakaun, kumaun siya muna ampa sumambahayang magrib. Misan nag-adhan na, bang nag-adhan na, Allahu Akbar, Allahu Akbar, atawa kan tiyup na iyahan in tambuli' kayaun, atawa lumak na in ahun waktu sin pagbuka, bang yaun na in kakaun biyutang, kaun na kaw muna sabab in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in hinang niya bang yaun na in kakaun kumaun siya muna. Sarta' biyahan, sin agi niya laung niya, اللهم لك صمت. O Tuhan ku, namuasa aku karna' mu. فاغفر لي ما قدمت وما أخرت. Ampuna kāku' in dusa ku dayn ha manga nakauna, nahinang ku iban sin makahuli. ذهب الظمأ. Sabab nakabuka na aku, wayruun na naig na biya' amu in butas ku amu in, ini, unu ba ini? Ha? In uhaw ku. Ha. Iban sin hati ku. وابتلت العروق, nawasa' na amu in ubat sin gunggungan ku yaun. وثبت الأجر إن شاء الله. Amu yan in duwaa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam bang muka na. Sarta' bang yaun na in pagkaun biya' muka siya muna ubus ampa sumambahayang. In hindu' sin agama natu', laung sin manga ulama, إذا جاء العشاء والعشاء فقدم العشاء على العشاء. In aturan. Bang mag-agad, dumatung Bukun in waktu Isa iban sin Asha, in Asha pagkaun sin dum, kakaun yaun na kiyabutang, nagbang na, فقدموا العشاء على العشاء. Paunahan niyu in kakaun dayn ha amu in sambahayang. Sabab bang di' mu pakaunahun in kakaun, paunahun mu, di' mu paunahun in kakaun dayn ha sambahayang, simambahayang kaw, adakala miyaan in pikilan mu yadtu ha sambahayang, yadtu ha kakaun. Lagi-lagi bang manga anak-anak mu biya' yan makusug kumaun, na mamimbang kaw biya' yan, in kakaun mu biya' yan, biya' kaw sin amu in iyaapas, awn inapas kaymu. Wayruun na tuma'nina na biya' yan, kabuuan mu, dayn sin kaunun. Kaun kaw muna, ha supaya tattap in amu in pangatayan mu, di' kaw mabuga', maubus in pagkaun. Misan in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga sunnat niya, bang yaun na in kakaun, paunahun niya in kakaun. ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Bang kitaniyu, bang kaun sin Allahu Ta'ala, amu in suntuan niyu, bang pangawaan niyu suntuan, bakas na duun in Nabi sallallahu alayhi wasallam, pangawaan niyu suntuan. In suntuan, dayn na mayan ha agama, pa pag-ibadat, sampay pa muamalat, sampay pa pagdagang, sampay kahalan parsugpatan ha antara sin duwa magtiyaun sin usug iban sin asawa niya. Manga palanggungan ha agama Islam. In puasa hitunay natu', in pagpuasa ha adlaw, in pagtangka dayn ha kakaun, pamainum, sampay amu in tangkaan natu' in himumungan bukun marayaw dayn ha paglimud, dayn ha pagputing, mamungmung ha taymanghud. Tangkaan natu' in lawm tiyan natu' dayn ha kakaun iban mainum. Tangkaan natu' in mata natu' matud dayn ha hiyaram. Tangkaan natu' in simud natu' mamichara sin amu in bukun marayaw. Tangkaan natu' in taynga natu' dumungug sin amu in langgal sara' pa Allahu Ta'ala. Ubus, dumatung in dum yaun, hitunay natu' isab in ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sampurna'. Bukun puasa kitaniyu sin adlaw sa' pagdum di' kitaniyu sumambahayang. Atawa bukun in pagpuasa natu' iban sin pagsambahayang natu' ha waktu biha ini hadja bulan Ramadan, pagpuasa sin Ramadan, mapinda na, mayta' in Tuhan sin Ramadan, dugaing ha dayn ha Tuhan sin bukun Ramadan. Mayta' in diyakan sin Allahu Ta'ala mag-ibadat ha bulan Ramadan. Ha dugaing dayn ha Ramadan, wala' na in Allahu Ta'ala nagdaak. Himinang kitaniyu masi-masi sin hinang amu in makamumpaat kātu'niyu ha adlaw akhirat. Ha adlaw wayruun na magmumpaat, malaingkan amura in kakahinang natu' hinang marayaw, amu yadtu in makamumpaat kātu'niyu. Adapun in alta' natu', in unu-unu katan di ha dunya biya' yan di' makamumpaat natu'. Balik niya makamumpaat in alta' natu', bang nausal natu' in alta' natu' ha daakan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da sin nagkahinang hinda Ali karramallahu wajhah. Mahuli manga palanggungan ha agama Islam. Tiyan pagka timagna' in puasa natu', timagna' isab amu in muhadara natu', lecture natu' ha kahalan sin puasa. Adapun, bang upama awn masi-masi wala' kiyahatihan natu' ha kahalan sin puasa, iban mabaya' kitaniyu humati kaniya, na ukabun natu' da kuman in lawang pagsual iban sin pagjawab. Mahuli magsukul kaniyu katan, ha amu in paghadir niyu ha adlaw ini, iban magsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikarihi amu in karihi niya kātu'niyu waktu. Dihilan kitaniyu kusug iban sin lasig. Dihilan niya kitaniyu waktu magkita' magbalik. Mahuli magsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala iban kaniyu katan. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, alhamdulillah, yadtu na biya' yan. Diyungug taniyu in nasihat sin guru taniyu ha palihalan sin bulan Ramadan. So, insya Allah, pagka biya' manga awn pa manga waktu ta bihan tiyu'-tiyu', hati niya yan pa labi-labi di satruwa, kalu-kalu biya' manga awn mabaya' dayn kaniyu ini humati atawa kan manga subu, bang awn wala' taniyu kiyahatihan pa palihalan sin puasa, Na insya Allah, ukab bihaun in pag-asubu. Hisiyu da kaniyu in mabaya' mangasubu, dayn ha manga pihak kababaihan, ha ulihan yan. Way na puasa, ha bukun puasa sali' da. Bang way na hikapangasubu niyu ha tungud puasa, na misan bukun puasa. Bismillahirrahmanirrahim. In pangasubu ini awn karna' yaun. Nakapanaw aku, biya' aku sa nangasubu kaku' sa wala' aku siya siyambungan. Sa ayaw ku sambung, pangasubu pa sa manga guru makakari biya' ini. Hati niya in siya yaun, in sakit niya amu in nakahapus napas. Bang siya duun niya tu biya' aku sa pagkuan niya, bang sa kumatur-matur na pagpupun niya tu biya' hangin. Hangin. Na, unu tu niya tu tuwan, amu in kasahan niya, atawa laung ta na awn biya' mudarat didtu niya. Bang siya makaraus da mamuasa, bang amu in inhaler yadtu, di' da mawn di' hikabatal sin puasa niya. Hinangun niya. Wayruun sa' niya yadtu. Sa' bang upama in pangasubu yadtu, pag awn sakit niya, makajari ka in di' siya mamuasa, na depende ha kahalan niya. Bang in pagpuasa hikasūng sin sakit niya, ayaw na siya mamuasa, sa' bayaran niya, bang upama dumatung in waktu biyahan, makajari siya mamuasa. Sa' bang in laung sin doktor asal hopeless biya' di' na kuwan, na makajari siya misan magpidya na. Sa' ay kita, in tiyap-tiyap hambuuk kamu sa' in nakaingat sin kahalan niya bang makagaus iban di'. Ayaw ta hinangun udhur in sakit. Pag laung ta biya' na sakit ku, awn na excuse ku. Ayaw ta hinangun excuse. Sa' bang amura in problema, wayruun sa' niya biya' misan umusal siya sin inhaler yadtu, di' hikabatal sin puasa niya. Sukul, yadtu na biya' ini, sambung sin mangasubu. Hisiyu pa in mabaya' mangasubu, dayn duun. Insya Allah, paksu. Tuwan, ini pangasubu. In misis ku yaun nasasakit. Hangkan nasasakit mayan. Pangasubu ini tuwan, in misis ku yaun nasasakit. Jabatan sin manga bichara, laung niya manga, laung niya misis, magkita' asawa. Nasasakit. Jari, diyara aku pa hospital. Wayruun na alta'. Pagka tuud pa Sambuwangan, in manga anak niya didtu taga alta'. Na, piyasuan pa laung hospital. Manjari biya' tuwan nakabuwa'. Biya' na ubat mataud. In ubat yaun pag-inumun. Na, in agi ku kaniya, sa' in namatay, bisan pa matay na, ay naman ku minum ubat yan. Na, pwede niya, tuwan. Makajari ku pa inumun. Sorry. Ini kita, Allah Ta'ala. In Allah Ta'ala, wala' nagpabughat kātu'niyu. Tatkala awn sakit, iban kagunahan in pag-inum ubat. Ayaw na siya mamuasa, minum na siya sin ubat. Sabab in ubat, awn waktu inum ta puas, 6 oras biya' yan, 8 oras. Hati niya, di' pa madali pa in ubat. Ampa bang mu, di' mu inum in ubat isab, na in sakit mu, makajari misan sumla ka pa ulihan magbalik. Ayaw na mamuasa, bukaan niya na, minum na sin ubat. Ampa ra kuman mamuasa, bang upama hitakdir sin Allahu Ta'ala, dihilan siya kusug magbalik. Na bang upama, pagkainum yadtu ha Allahu Ta'ala, di' siya magdusa biya' yan bang upama abutan hukum sin Allahu Ta'ala, ha wala' niya kiyapuasaan, sa' bang awn manga anak niya biya' yan buhi', in sila in gantian nila in puasa sin amu in maas nila. Sa' di' siya magdusa sabab awn uzur niya. Ayat na ba yan? Paksu, okay na kaw? Hisiyu pa? Hisiyu pa in mabaya' mangasubu? Way na? Awn pasal, way pa nakasadiya baha'. Taga-taga rin. Awn na kami tungud time, tungud sin awn kiyalukis mu riya ini tungud pagbuka. Radio, Akong Gatawa, RTN. At kuwan, GMA 7. GMA 7. Kuwan, PAGASA. Sir, pa in time duun, i-adjust 3 minutes. 5:51 biya' in kuwan, in Sandok Suga, hinang yan 5:54. 5:51 Sandok Suga, nasa i-adjust. Tiniya-set niyu in time niyu, in oras niyu, ha GMA 7. Yan. Di' na aku in time, lisag 2 iban 17. Bang sa' di' makahun pag-ubus niyu, Allahu Akbar, duun na hadja kaw. Assalamu alaykum. Sa' ini pangasubu, nasubu aku pagka sin kaw yaun mag-iihi. Buat yan, ini bukun. Manjari, jari ku di' ikasal magsambahayang, pasal sin magpakay siya kuwan pampers. Amun ha waktu siya sumambahayang yan, guwaan siya, unu, masahin sambahayang in wudu' niya. Ay, sa' pag-anu namin sulusul bawl. Ay, sakit. In bang bihan in kahalan niya, sa' kahaba' waktu siya sumambahayang, mag-ayar siya. Ubus ampa putusan niya, butangan niya khirqa, katana. Supaya di' lumimis in najis harap pa amu in tanungun niya. Misan awn ihi, gumuwa' anak ihi, ha lawm sambahayang, di' na yadtu maunu. Ubusun niya in sambahayang niya. Sa' hambuuk waktu ra in mara niya. Sa' kahaba' waktu mag-ayar siya sumambahayang. Nagkuwan na sa tuwan siya, nagpakay na siya pampers yan. Nag-usa na siya pampers. Na, okay ra. Okay ra, biya' anu sa niya pampers, magastu ra niya mag-pampers ba? Sa' di' na biya' hanggang mayan, in maksud didtu bang mayan, amu in najis di' siya kumana. Wayruun sa' niya. Biya' da sa' sin kahalan sin babai isab awn istihada niya, awn sakit niya biya' ha dugu' masi magguwa'. Damikkiyan biya' ha kahaba' waktu mag-ayar siya, sumagawa' biya' ha lampitan niya hadja supaya di' kumanat in najis. Hisiyu pa? Dayn ha manga pihak kababaihan na ulihan yan, bang awn pangasubu niyu. Assalamu alaykum, tuwan. Pangasubu pasal pagbabai ba, tuwan. Ubus in babai yaun, hati niya nagpuasa siya. Pag-abut sin adlaw, hati niya giyuan siya dugu'. Na, tiyu'-tiyu'. Unu in kumasa in puasa niya atawa biya' diin? Apabila giyuan dugu' sin adlaw, misan tiyu'-tiyu', hikabatal na sin puasa niya. Misan pa bang in bubuka' duun kātu'niyu biya' ha ini sadlup sugal isab 5 iban 14, kayman tag-upat. Yadtu na in sugal, lublub na in kiyud sugal biya' han. Timunga' na biya' han giyuan dugu'. Masi nabatal in adlaw niya yaun subay niya bayaran. Gantian. Sukul ku. Ini, awn hadja pahāti ku kaniyu, labi na duun manga kamu kababaihan ha Taypun. In kami ini, kaguruhan, pag sin pagda'wa, labi awla in ginhawa-baran ku. Dayn didtu kaku' ha hula', tiyaykuran ku, asal, nag-analyze na kami bang unu na man in kagunahan, hinangun ha lawm sin hula', iban unu na man in sakit, in subay biya' han, Dihilan tuud attention. Dayn ha manga sakit amuna in kahalan sin family. Dayn na mayan ha duwa magtiyaun pa manga anak nila, in anak natu' pagkapasaran. Dayn ha sa yadtu, nagsulat aku kitab, yari in kitab di bihaun, ha title niya Muslim Ahli, malugay na in kitab yan, 2003 pa. Wala' na-print sabab sin kulang karus. Sa' kiyatagnaan na na-print bihaun, mataud na na-distribute bihaun, bukun distribute siyang dihil sa diyarang, sabab nagpa-print da isab bihaun. Sarta' in labi dayn ha pagpa-print niya bihaun ha waktu hinang, ha waktu bihaun ini. Pagka in aku madrasa ku ha taas, sin bay ku ha baba' iban sin ha taas, so ku ganapan bihaun. Ini apa dayn ha manga labi dayn sin amu in piyaggastu sin kitab, hikadtu harap pa madrasa hipaghinang kaniya. Na in kitab ini makatabang labi awla ha manga kababaihan pagpinturu' ha manga anak, dayn ha mayan pabaran nila harap pa manga anak nila. In kitab yan, yan duun nasabbut in babai ha wala' pa in agama Islam, ha babai ha kawman sin manga Greek, ha kawman sin Nasara, Christian, ha kawman sin Yahud, ha kawman sin Arab, iban bang biya' diin in kahalan sin babai ha likusan sin agama Islam. Yan duun in pagpangasawa, in pag-asawa, in kahalan sin pagtiyaun, in kapatut, in hak, in kawajiban. Yan duun in pag-asawa duwa sampay pa upat. Kaingatan ku, kawan-kawan sin kababaihan na dakala laung nila, di' na kami mamibang in pasalan sin manga pag-asawa duwa, puru sabab in yan hinangun sin manga bana namu'. Yan duun in kahalan sin pagbuhi'. Yan duun in kahalan sin family planning. In katan sin hukuman ha antara' sin duwa magtiyaun iban sin manga anak nila, kulang labi in kamatauran yan duun nasabbut ha lawm sin kitab. In awn dayn kaniyu babai humadiya, yari di in kitab, nagdaa aku bukun da mataud, 15 kapi ra. Sa' bang upama masi awn mabaya' biya' yan, masi mana balik biya' yan, dumarang duman waktu pagkita' natu'. Atawa masi-masi ra biya' yan, magpa-print, sa' bukun hadja isa dolar, ya, Sambuwangan kaw. Ha, supaya niyu pagkahatihan, yari in kitab ha unahan, asal mabaya' kumita' kaniya biya' yan, bang upama maubus in kuwan, makajari niyu kitaun. In kitab in paghatihan kaniya, 400 pilak in hambuuk. Berarti, da, isa ka, suka i waktu yadtu, yang parisan 2 iban 25 minit. Malhaba' pa in waktu ta, manga pa biya' manga pangasubu. Amu in di' kamu makagaus mangasubu ha mic, misan da kuman kamu magsulat. Sa' insya Allah, magsulat kamu, pag mahaba' pa in waktu ta, adapun bang way na, napahataman ta na bihan, guru taniyu, amu in lecturer, sarta' ampa niya bihan kaduwaan, kaduwaan katu' bang mayan mura-murahan in paghadir ta ha adlaw ini. Ya, way na kata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا الله، آمين يا رب العالمين. اللهم زودنا التقى، اغفر لنا ذنوبنا ويسر لنا الخير حيث كنا، إنك على ما تشاء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك الثبات على الأمر. اللهم ثبت على الإيمان قلوبنا. اللهم قنا شر خلقك. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.